awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'aw lo chehˇ ve leh, aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ na leh, teˇ geh G'uiˬsha hkawˇ na ve maˇ k'oˆ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chi hk'aw lo chehˇ ve haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ หนองเขียว Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ เชียงราย ceˇ haˇ chehˇ ve chaw g'a lo yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ kaˬ le le G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a piˇ sheˍ leh, ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi chi hk'aw lo chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ geh sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn aꞈ na nyi k'o, ngaˬ hui meh a shu yawˇ awˬ to na nyi jaw laˇ, ngaˬ meh a shu le. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ awˬ to ngaˬ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma shu teˇ g'aˇ nyi leh nawˬ chi a shu le hk'e te k'oˆ maˍ tcuh k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve awˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ law le. Leh yawˇ k'oˆ maˍ ve k'awꞈ ca dawˇ nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpehꞈ ve chi meh yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve chi hawˍ a laˇ cawˇ laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ceh laˬ leh cawˬ k'oˆ tcuh cawˇ ne naˍ maˇ shiˍ. Maˇ heˆ leh k'o, awˬ chawˇ meuˇ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ a shu le tehꞈ na nyi htaˇ k'oˆ tcuh cawˇ laˇ naˍ maˇ shiˍ awˬ yanˇ cawˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ, a shu hpehꞈ ve, a shu le ngaˬ awˬ to ceh kaꞈ na maˇ g'a ve chaw kaꞈ peh jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ na nyi gaˇ ve ngaˬ a shu le. Chi hk'e na laˇ k'o, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ pa awˬ e a na ca nyi naˍ maˇ shiˍ leh, Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh meh ve kaꞈ yaˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ k'o awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ awˬ meh hk'a peu-eˬ pfuhˇ law mehˍ. Yaˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ awˬ meh chi awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ ceh mehˆ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ hk'a peu-eˬ awˬ nyi ma hk'a peu-eˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ pfuhˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ meh te luˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ luˬ leh yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ luˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi gaˇ k'o, na nyi laˇ k'o ngaˬ a shu le, na nyi laˇ k'o hk'aˬ hk'e hk'awꞈ tuˬ le, awˬ meh a k'aw lawˉ k'awꞈ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˆ, ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ te, ngaˬ pa ngaˬ e awˬ meh maˇ k'o ngaˬ kanˉ te ve a k'oˆ htaˇ ngaˬ a shu le k'oˆ g'a laˇ. Teˇ nyi g'aˇ hk'awꞈ nyi tawˇ hkawˇ a k'awꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ a shu le, ngaˬ awˬ to nawˬ nyi k'o ngaˬ a shu le. Le, k'awꞈ nyi le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na nyi hkawˇ chi hk'awꞈ g'a caˇ ve laˇ ceuˬ laˇ yehˬ k'oˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi a shu awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a naˍ. Teˇ nyi hkawˇ ceh k'oˆ lehˬ k'oˆ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ k'oˆ htaˇ fuiˍ g'a shiˍ g'a naˍ yawˇ a shu le k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi na ga na gaˇ ve pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui chi nyiˇ jaw laˇ laꞈ naw. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o chi nyiˇ maˇ heˆ laˇ. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ to tehˆ g'a k'o fuiˍ g'a jaˇ sheˍ ve chi beuꞈ maˇ pa maˇ pa ve pawˍ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ ve nyi taˍ sheˍ. Chi teˇ maˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yoˬ mehˍ. Laꞈ muiˉ chi pa g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ pa maˇ g'a mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ pa g'a law chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e le, chi pa maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw nehˉ awˬ to hk'aw cawˬ k'o chi teˇ maˬ nehˬ nawˬ hk'aˇ chi pa maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ taiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le na nyi hkawˇ cawˬ ve, chi htaꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Naˇ taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ k'o, a naˍ cawˬ htaˇ ngaˬ a shu le kaꞈ k'oˆ g'a ve cawˬ ve mehˍ. A naˍ tehˆ g'a htaˇ mehˆ k'o laˇ, maˇ shiˍ hk'e mehˆ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ k'o, luˬ a shiˆ la htaˇ mehˆ k'o, yawˇ a shu le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ tehˆ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ shiˍ sheˍ mehˍ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chaw. Chi pa taw awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve hpehꞈ ve, kanˉ g'a ve liꞈ henˇ ve a maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ a shu le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui laiˉ pawˆ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ to shiˍ g'a ve kaꞈ mawˬ ve. Leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'aw lo chehˇ ve, maˇ oˬ ve awˬ hk'awꞈ nu chehˇ ve chaw lehˬ ngaˬ hui ngaˬ tiˇ co e k'o uiˍ la ve htaˇ miˬ hk'aw paw a kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรประชาชน maˇ cawˬ ve mawˬ jaˇ ve mehˍ. 15 hk'awꞈ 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 naˉ htaˇ บัตรประชาชน g'a ve a k'aw lawˇ g'uˇ suhˍ htaˇ taˍ nuꞈ oˇ htaˇ kaꞈ ca ciˇ k'o yuˬ yaꞈ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, mawꞈ htawꞈ kaꞈ ciˇ maˇ hpehꞈ, taˍ va te maˇ g'a, liꞈ teˇ k'o henˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a. Oˇ ve awˬ yanˇ k'o บัตรประชาชน g'a gaˇ jaˇ ve, awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le บัตรประชาชน g'a k'o nehˉ awˬ shiˉ hk'awꞈ ma g'a caˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaiˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ. นายกรัฐมนตรี hk'a gaˬ te hpehꞈ ve nawˬ jawˇmawˇ ceh te maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ laˇ, htaiˇ chaw hpehꞈ ve chaw. Chi g'a shiˍ cawˇ ve chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn nyi taˍ sheˍ. Teˇ pawˆ k'ai htaˇ aˉ ceˬ nyiˇ hkeh cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ le hk'e te leh yaˇ cawˬ ve naˉ. Teˇ nyi hk'e htaˇ nawˬ Laˇ huˍ yaˇ faˆ ngaˆ bawˆ jaˇ leh, oˇ chi nyiˇ hkeh bawˆ la k'oˆ yaꞈ. Aˉ ceˬ yaˇ chi oˇ tehˉ ve yoˬ. Aˉ ceˬ hkeh chi yuˬ k'awꞈ la leh aˉ k'awꞈ hk'aw a ve naˉ. K'awꞈ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma geh chehˇ tcuh leh, nawˇ nawˬ a pehˍ geh chehˇ tcuh ve. Aˉ ceˬ yaˇ chi a, aˉ ceˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'awꞈ la ve a peˍ a pehˍ hk'e te te chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ a pehˍ laˇ. Nyi taˍ sheˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve uiˍ la leh g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ ve, ngaˬ nawˬ aˉ shu daꞈ awˬ viˉ nawˬ nyi hk'aˬ hk'e te le. A pehˍ ma teˇ k'oˆ piˇ naˍ maˇ shiˍ le, nehˉ yawˇ hkawˇ maˇ shiˍ leh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, ngaˬ shu a maˇ shiˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaꞈ a shu ngaˬ meh a shu leh na nyi htaˇ, leh coˇ mvuhˇ hpi chi nyi htaˇ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve laiˉ maˬ k'o te ponˬ chehˇ a law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ ponˬ jaw ve a, yawˇ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ hk'aˬ le, shiˍ ve ngaˬ chi a pehˍ maˇ heˆ law vaˬ ngaˬ uiˍ la chi. Ngaˬ awˬ tehˬ na k'o aˉ ceˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ chi oˇ ve chi jeꞈ chi ma cawˬ kuiˬ hk'e te ca lawˬ leh tuˬ ve law ngaˬ coˇ mvuhˇ hpi chehˇ leh ponˬ leh ca kaꞈ ca caˇ ve law ve a. Oˇ hk'e htaˇ ponˬ la htaˇ hk'e le yawˇ ponˬ ve. Yawˇ leh oˇ hk'e aˉ ceˬ tehꞈ maˇ shiˍ k'o, a pehˍ hk'e le k'awꞈ te tuˬ k'ai yuˬ ve a, nehˉ paˍ chehˇ ve a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn hk'e ceh maˇ shiˍ mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ lawn g'a k'ai chehˇ ve huiˉ shehˍ hpawˇ chi shehˍ laˇ. Chi uiˍ jaˇ ve chaw oˇ ve guiˇ toˇ k'o chi hk'e te ve le, awˬ chi nyi k'ai mehˍ. Coˇ awˬ hk'aw loꞈ e k'o le, teˇ ceuˬ le kaꞈ cawˬ ve zuhꞈ keu liꞈ guiˇ keu shaiˍ kaꞈ awˬ hk'a peuˬ cawˬ ve uiˍ jaˇ ve haw loꞈ k'o chi nawˬ chaw kaꞈ awˬ ngaˬ hiˉ g'a chehˇ g'a ve oˇ hk'e ve le. Maˇ hoꞈ ve chi hk'e kuiˬ loꞈ e k'o liꞈ maˆ hk'a peu-eˬ g'a veuˬ leh oˇ hk'e loꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, maˇ k'ai jaw leh oˇ k'ai ve te ve naˉ, teˇ pawˆ leh hpu kaꞈ chi maˇ keu peuˬ leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ k'ai loꞈ ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˇ kaꞈ caˇ tuˬ hk'awꞈ nyiˇ nyi k'ai tuˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ a ve k'o yawˇ oˇ pfuhˇ ca ve naˉ oˇ. Po htoˇ shu k'o ha lehˬ a k'a te chehˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te teˇ caˇ k'ai mawˬ, aˬ htoꞈ ma caˇ kaˇ kaꞈ caˇ mawˬ, aˬ htoꞈ ma te yawˇ k'o, yawˇ bawˇ cheˇ chehˇ teˇ hkui caˇ k'o hpu paˇ keu la ve g'aˇ hteꞈ kawˆ ve a. Leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh nyiˇ g'aˇ leh, nawˬ nyiˇ g'aˇ ma aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e chaw caˇ shu hk'e le maˇ caˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'e te jehˇ caˇ ve shu ngaˬ hui caˇ ve nawˬ maˇ caˇ g'a laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ, ngaˬ hpu maˇ cawˬ leh. Paˇ chiˇ hk'e aˬ htoꞈ ma hpu aˉ cawˬ. Chaw hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ keu peuˬ ve a teˇ naꞈ kaꞈ chi nyiˇ g'aˇ na maˇ g'a. Awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ caˇ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Hk'aˬ ma g'a caˇ ve yawˇ na maˇ shiˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ lawn chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn kaꞈ pa haˉ cawˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn chi ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a cawˬ maˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ hk'aˬ ma yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, teˇ nyi g'a caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve ceh te leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve na maˇ g'a ve awˬ lawn chi cawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le meh k'a shuˍ hpehꞈ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ cawˬ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a yeˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'awꞈ ma naꞈ laˇ ve leh ngaˬ hui te hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa cawˇ ve k'oˆ a ve. Roˉmaꞈ liꞈ taˍ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te leh venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve venˇbaˆ ve hpfuhˇ lehˬ suh peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ jaˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Leh yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh mehˆ hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ shawˍ laˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw g'a mawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ leh, g'a ve chi kaꞈ awˬ shinˉ miˬguiˬ hk'oˆ g'a caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ pa haˉ na maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ k'ai htaˇ ngaˬ k'awꞈ hk'oˆ yaˇ caˇ daꞈ jaˇ ve, k'awꞈ hk'oˆ k'ai k'o kaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ k'aw toˇ chehˇ kaꞈ mawˬ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'ai htaˇ ngaˬ kaˇ g'a k'ai leh oˇ hk'e k'oˆ taˇ leh a pi teˇ g'aˇ chehˇ a law k'oˆ ve ngaˬ shiˍ daꞈ ve oˇ. Hk'e te leh awˬ haˉ mui la a pi-oˬ k'oˆ ve, co hk'awꞈ nawˉ taˆ mui ve, yawˇ a ciˍ ku k'oˆ laˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ pfuhˇ ve, a cuˬ ka, a cuˬ hk'aˇ juˬ lo, a ciˍ ku oˇ teꞈ chehˇ ve laˇ. Hk'aˇ juˬ lo, chi pfuhˇ ve le. Hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ ve chi kaˇ hk'aw mui kaꞈ chaw k'awꞈ pfuhˇ keu a law k'oˆ yawˇ mehˍ. K'awꞈ hehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi k'o kaˇ hk'aw mui ve chi hk'e te tuˬ maˇ k'awꞈ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ a pi chi yawˇ maˇ shiˍ, naˍ naˆ hk'a peu-eˬ chi kaˇ yawˇ chiˇ taˆ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi oˇ a ciˍ hk'aˇ juˬ lo chi k'awꞈ pfuhˇ leh oˇ g'aˇ hteꞈ naˍ naˆ g'aˇ hteꞈ hehˇ leh hk'e tawˆ kaꞈ chehˇ lo k'awꞈ dawˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chi hk'e awˬ shinˉ hk'aˬ ma g'a caˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi na maˇ g'a. Yaꞈ nyi chi pa taw awˬ yanˇ chi suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ laˇ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a caˇ cawˇ leh ha lehˬ cawˇ, yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ g'a ha lehˬ leh hpehꞈ jaˇ cawˇ ve chi kaꞈ ca maˇ g'a sheˍ ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve. I jaˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi kaꞈ maˇ hpfuhˇ sheˍ laiˉ g'aˇ k'o, naˍ laˇ k'o dawˇ sha gawˬ lehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ mehˇ ve, paˉ cawˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ mehˇ ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ, shoꞈ shaꞈ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ k'o aˉ poꞈ teˇ maˬ vuiˬ leh teˇ hkui teˇ hkui teˇ yanˇ ceh cawˬ k'oˆ a leh teˇ k'awꞈ deh ve hk'e le te ve a chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, shaˍ teꞈ maˇ te k'o chi hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le hpehꞈ ve chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a caˇ leh g'a yuˬ leh ha lehˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 8 awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shuˍ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ca leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve meh. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 8, 31 leh 39. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ aˬ htoꞈ ma le leh, chi beuꞈ ngaˬ hui g'a caˇ cawˇ ve leh hpehꞈ cawˇ ve, nawˬ cawˇ ve, hpfuhˇ cawˇ ve leh mawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve meh. Roˉmaꞈ liꞈ chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw kaꞈ aˬ htoꞈ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ hk'a dehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ 31 leh g'uˇ suhˍ nyi k'ai htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma g'aˇ ve chaw hpehꞈ tcuh piˇ loˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Hk'a na taꞈ yaꞈ htoꞈ ma g'aˇ ve naˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ g'aˇ ve maˇ heˆ meh. Chi awˬ g'aˇ ve maˇ heˆ meh. Hk'a dehꞈ k'oˆ chi k'o lo cawˬ ve Liꞈ hpu teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ 31 chaw kaꞈ mawˬ ve hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le g'uˇ suhˍ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'a dehꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai k'o, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ chehˇ ve chaw, nyi a sheˍ, dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hpfuhˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo, oˇ hk'e k'o ve G'uiˬsha meh ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ laˇ. Oˇ hk'e le k'o G'uiˬsha meh ngaˬ hui bon maˇ naꞈ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh chaw yaˇ taˆ hteˆ ve maˇ jaˇ ve meh chi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, teˇ ceuˬ le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ chi maˇ g'a hpfuhˇ k'oˆ laˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ ve hk'e. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi hk'e yuˬ yaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ k'o maˇ naˬ maˇ gawˬ laˇ. Oˬ, naˬ jaˇ laˇ. G'uiˬsha chehˇ k'o maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chaw yaˇ chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ tuˬ chi hk'e te maˍ ve yoˬ. Ha lehˬ paw sha bon hkawˇ ha lehˬ chi hk'e cawˬ ve chaw hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ paˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui geh chehˇ k'o, teˇ chiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ shu k'ai ve laiˉ ceuˬ shu k'ai ve chehˇ, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a dehꞈ k'oˆ a ve meh. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o tawˇ hkawˇ chi maꞈ bawˆ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha g'aˇ ve chi meh, neˇ htaꞈ g'aˇ ve chi meh hk'aˬ htaˆ g'aˇ ve leh, ponˬ laˬ taˇ g'aˇ laˇ. Chi beuꞈ g'aˇ-oˬ laˇ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la kaꞈ g'aˇ-oˬ laˇ. Hk'a peu-eˬ g'aˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve meh, yawˇ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chi meh, yawˇ leh maˇ teꞈ tu la, maˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ suh leh teˇ yanˇ yanˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve ceh laˇ. Hk'a dehꞈ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw g'aˇ ve chaw chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ a ve k'oˆ ve, g'aˇ ve chi ngaˬ naˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ ma te g'a leh ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ leh g'aˇ ve maˇ k'oˆ mehˍ. G'aˇ ve chi aˬ htoꞈ ma taw g'aˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ chehˇ leh g'aˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ te te hk'a na g'a piˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh oˇ chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ le. Nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ hk'awꞈ ma chehˇ le. Yawˇ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ suh tuˬ ve kaꞈ yawˇ hk'e te g'a hpfuhˇ tcuh leh ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma chehˇ leh ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon Yaˇ hpu hkanˍ suh laˇ ve chi htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ hk'awꞈ ma chehˇ ve htaꞈ chaw hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui ca dawˇ nyi k'o, g'aˇ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw nyi hk'aˇ chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te ve, leh venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw yawˇ Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co teꞈ ha teꞈ leh htaiˍ k'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma g'aˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ g'aˇ ve, Saˍtanˍ g'aˇ ve, suh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve maˇ heˆ laˇ yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ g'aˇ ve k'oˆ la k'o, ka tiꞈ hpawˇ hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve chi hk'e hpawˇ maˇ k'oˆ mehˍ Liꞈ hpu hk'aw. Choˬ kaˬ lo k'oˆ lehˬ, g'a sho puiˉ ve yoˬ, g'a luˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ hpawˇ chehˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve, daꞈ la ve, ngaˬ hui ve chi hk'e, ngaˬ hui chi hk'e yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ ve k'o, Yaˇ hpu teꞈ chehˇ ve pa taw, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ chehˇ leh g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi a taˍ shiˍ awˬ lawn chi uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi cawˬ g'a lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn k'o G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hpawˇ chehˇ k'o g'a ve k'oˆ ve chi mehˍ. Laiˉ g'aˇ mawˬ jaw ve Daˍviˆ, Daˍviˆ oˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ Daˍviˆ le. Oˇ ve Hpiˇliˇstiˆ chaw aꞈ yawˇ maꞈ bawˆ ve maˇ heˆ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ jaˇ. Saˍ laꞈ Yawˇshuˆ oˇ ve chi hkawˇ hk'a Yawˇshuˆ teˇ moˍ le maꞈ yaˇ awˬ viˉ paˍ hui g'a gaˇ te kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma kawˆ leh k'oˆ leh yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Daˍviˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ caˇ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ geh chehˇ ve g'aˇ ve hpehꞈ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ le chaw hk'aw lo tehˆ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi sheˍ. Suh kuiˬ lo yawˇ te tuˬ laˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naiˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ gu g'a ve shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ neˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ geh chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ le k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ shaˉ hkiˆ kaꞈ awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ geh chehˇ ve pa taw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve. Nyi a hteꞈ shu Daˍviˆ k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ na k'o awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Laiˉ ceuˬ k'o teꞈ chiˉ k'aˬ hk'e le ceh ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, a shu bawˇ shiˍ hteˇ ve cawˬ leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ k'o lo, hawˉ hk'a paˍ bawˇ shiˍ hteˇ cawˬ laˇ. Bawˇ shiˍ teˇ maˬ hk'awꞈ nyiˇ baꞈ le. Ngaˇ hk'awꞈ suhˍ ha. Yaꞈ hk'aˇ bawˇ shiˍ chi a, chi teˇ g'aˇ hteˇ k'o hk'awꞈ ma g'a le, teˇ naˍ liꞈ ve, teˇ nyi ve teˇ nyi laˬ g'awˇ ve chi teˇ g'uiˬ le zuhꞈ ceh kaꞈ. Bawˇ shiˍ nehˉ k'awꞈ vuiˬ hpfuhˇ a k'awꞈ hk'aˆ jaˇ sheˍ. Hkuiˉ nuˆ hpfuhˇ hk'aˆ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ k'o teˇ naˍ hteˇ ve hk'awꞈ ma le hpu chi tawˆ ve a. Chi a pa taw a shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve le chi teˇ maˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma g'a le bawˇ shiˍ hteˇ nehˉ k'o huiˍ leh kuiˬ tawˆ ve le, awˬ miˇ yaˇ k'awꞈ deˇ ve ca te ve hkui tcuhˉ naˍ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceh teˇ g'uiˬ le hk'awꞈ ma le. Nyi a taˍ sheˍ basketball sheˍ laˇ, basketball. Ngaˬ teˇ ceuˬ oˇ htaˇ k'o Michael Jordan cawˬ sheˍ ve. Chi naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve yawˇ hk'e le te maˇ g'a chi beuꞈ kaꞈ. Nehˉ ca vuiˬ k'o te ve teˇ ceuˬ le g'a vuiˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o teˇ naˍ liꞈ hk'awꞈ ma tawˆ leh hpu a. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ k'o le teˇ maˬ coˇ baˬ keu laˇ ve chi hpu awˬ laˬ awˬ laˬ hpu ve teˇ hkui teˇ ve, teˇ naˍ hteˇ ve laiˉ maˬ baˬ keu g'a ve yoˬ. A shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve le. Nyi a taˍ sheˍ hk'e ceh maˇ heˆ, nawˬ ki la hpawˇ nyi k'o, tennis nehˉ k'o dawˆ lo g'aꞈ yuˬ ceh yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ g'uiˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ hk'awꞈ ma le. Teˇ pawˆ dawˆ ve hk'awꞈ ma tawˆ le. Chi a pa taw awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ maˇ cawˬ ve chi a cawˬ ve maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi a shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ ngaˬ hui taˆ taˆ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shu laꞈ sheh hk'aw chehˇ leh maˇ k'o a shu hk'aw chehˇ leh, oˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ cawˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ chi. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Chi Yoˇhanˬ k'oˆ ve k'o, nyiˉ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ nyi geh chehˇ ve chi G'uiˬsha chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ yawˇ g'aˇ ve hk'e g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a ve cawˬ laˇ. Laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi haˍ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a le G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ceh k'o saˍ laꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ-e, hpu shi kaꞈ taˇ yuˬ k'ai, aˉ poꞈ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai, awˬ htoˉ kaꞈ taˇ hpfuhˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi hpu shi teˇ caꞈ chehˇ maˇ heˆ laˇ. Maˇ hawˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o kaꞈ, yaˇ hpiˇ keu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, dawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ca te a nyi laˇ chi beuꞈ nawˬ. Ngaˬ yuˬ ve hk'e le. Nawˬ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tehꞈ tehꞈ k'o, nawˬ te loˍ paˍ yaˇ hpiˇ keu kaꞈ nawˬ dawˬ kaꞈ maˇ suh taˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh ca te guiˇ ve teˇ te a nyi mehˍ suh yoˬ nawˬ. Awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai htaˇ shu naꞈ tawˆ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ yaˇ hpiˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ heˆ ve, kanˇ paˆ cawˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve ngaˬ hui te guiˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ chehˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ hk'e leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chaw kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nyiˇ taˍ shiˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve pa haˉ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te maˇ g'a. Chi teˇ g'aˇ cehˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a cawˬ ve chi kaꞈ nawˬ ve kaˇ lonˉ yaꞈ nyi mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma chi pa haˉ chi pa haˉ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o chi hawꞈ daꞈ maˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve cawˬ laˇ. Taˇ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui geh chehˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, neˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, suh tuˬ ve kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ tawˍ taˍ g'a tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ ca leh henˇ yuˬ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ hiˉ chi awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Chi haꞈ yuˬ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ htaˇ nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ peuˬ, nawˬ lehˬ tsuhˇ hpfuh peuˬ, nawˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ hk'aˬ ma te chaˉ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ hpehˇ peuˬ k'oˆ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o daꞈ kehˬ peuˬ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Chi k'awꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve nyi taˍ sheˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ ve shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui te g'a ve teˇ taˍ ve hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le ngaˬ chaw suhˉ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'o ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ jaw k'o ngaˬ hui kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve cawˬ ve. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve chi chi beuꞈ g'a peuˬ maˇ heˆ laˇ. A shu teˇ kaꞈ maˇ yonˍ k'o suhˉ jehˬ ve chi suh peuˬ ve shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o suhˉ jehˬ chi yuˬ baˬ laˇ nawˬ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ tawˇ kaꞈ paˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ maˇ yaꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh hk'e hpehꞈ laˇ chehˇ ve. Chi hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le. Oˇ toˇ bon hkawˇ na nyi k'o sha jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ca heˆ vaˬ. Hk'ai na taˍ sheˍ ce. Laiˉ pawˆ pa haˉ cawˬ ve leh chi beuꞈ hpehꞈ la chehˇ ve bon yaˇ teˇ moˍ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ ve tawˇ yaw leh oˇ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ chi beuꞈ. Bon hkawˇ na leh kaꞈ maˇ na yuˬ g'a mehˍ. Htaiˇ hkawˇ k'o ให้คำปรึกษา k'o k'awꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. K'awꞈ mui leh le oˇ ve k'awꞈ g'a te awˬ yaˇ soˉ jaˇ. k'awꞈ cha k'awꞈ cha nyi k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o bon hkawˇ na leh na leh yonˍ maˇ g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ suhˉ hpu peuˬ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a sheˍ ve law nyi ma hk'aw k'o, oˇ hk'e te ve pa taw daꞈ kehˬ peuˬ k'oˆ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ piˇ leh, yawˇ k'o daꞈ kehˬ ve kaꞈ maˇ jawˬ sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'e Hkriꞈ yaˇ maˇ jawˇ law mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ peuˬ k'oˆ leh leuˉ ve k'o, yawˇ hpfuhˇ yawˇ hpehꞈ jaw leh shu hkawˇ k'oˆ ve k'o kaꞈ g'aˇ kaꞈ ca na nyi le. Venˇbaˆ hpehˇ peuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ mawˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve a shu venˇbaˆ taˍ tuˬ g'a le. Maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo yonˍ k'o venˇbaˆ chi hpehˇ peuˬ nawˬ leh daꞈ kehˬ peuˬ chaw suhˉ hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ laiˉ g'aˇ taˍ shehˍ hpaˇ shu le. Teˇ g'aˇ k'o nawˬ chaw kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Nawˬ hk'e hk'a te hpehꞈ ve, htaiˇ k'o nawˬ hk'aˬ nyiˇ naˉ ca k'ai g'a tuˬ le k'oˆ ve, te a nyi a leh tawˇ hkawˇ chi hk'e yaw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ k'o a shu teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Laiˉ pawˆ chi le laiˉ g'aˇ k'o naˬ ve chaw, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve chaw, yaˇ le, chi shawˆ jaw ve k'oˆ laˇ. Yaˇ kaꞈ maˇ g'a htaˇ kaꞈ yaˇ luˬ ve chaw, laiˉ ceuˬ nyi ma hk'aw naˬ jaˇ. Leh teˇ g'aˇ k'o shu a ca te yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o maˇ chaw maˇ nga te shu a shaꞈ te yuˬ kaꞈ cawˬ ve le shu ve k'o, chi hk'e pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ hpehˇ g'a le k'oˆ leh chi kaꞈ nyi ma hk'aw ceh kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'e te naˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, dawˇ sha gaˬ leh chi ca maˇ g'a ve law hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na laˇ ngaˬ maˇ jawˬ, chi haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw leuˉ leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ hk'e te yoˇ laˇ ve mehˍ, te maˇ g'a taˍ te maˇ taˍ. Chi beuꞈ oˇ ve laꞈ sha taˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ diˇ chehˇ a ciˉ maˍ ve le, liꞈ sha taˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ chi hk'e k'oˆ ve law. Yaˇ liꞈ maˍ ve leh coˇ Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, chi โทรศัพท์ hk'aw nyiˉ keu leh bvuhꞈ ve, liꞈ hk'e ceh kaꞈ na maˇ g'a ve a, mawˇ ca te g'aˇ tuˬ ve cehˇ kaꞈ taˇ ca dawˇ nyi, hk'aˬ hk'e ca hpehꞈ g'a awˬ chi, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e te vuiˇ daꞈ ve hk'e te bvuhꞈ keu law k'oˆ ma. Yaˇ taˇ sheˍ. Yaˇ liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ chi yawˇ kaꞈ chehˇ leh yaˇ ga tuˬ awˬ pon hk'e hteˇ a mehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ liꞈ yaˇ k'awꞈ nyi cha chi hk'e k'oˆ chi a htoꞈ ma pon le. Chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve chi, chi hk'e te ve chi neˇ ngaˬ hui yehˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Nawˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ, nawˬ maˇ g'a tuˬ maˇ heˆ, g'aˇ hteꞈ hk'e te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e te tuˬ maˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laiˉ pawˆ k'awꞈ chi hk'e te ve mehˍ. Nawˬ hk'e g'a tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hk'e g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tsuhˇ hpu bvuhꞈ daꞈ peuˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ ve te ve, chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'o te g'a jaˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve lehˬ, neˇ kaꞈ hk'a shuˉ ve mehˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve te le nyi taˍ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ kehˬ peuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ nawˬ hk'awꞈ ma daꞈ g'a le, daꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ nawˬ hk'e ve, hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ ca hpehˇ g'a le k'oˆ chi neˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve, chi kaꞈ nyi maˇ mawˬ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ hk'e ceh ve law k'oˆ k'o a shaꞈ kaꞈ hk'e te teꞈ chehˇ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi hk'e mehˍ. Nawˬ leh tsuhˇ hpu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw a shaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'ai k'oˆ ve teˇ maˬ G'uiˬsha mehˍ. Chi pa taw oˇ ve yaꞈ k'aw lawˇ g'a hkanˍ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ k'o, yawˇ ve te ve kaꞈ daꞈ kehˬ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ g'a te ve mehˍ. Chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hteˇ k'oˆ ve. Teˇ nyi hk'e htaˇ, oˇ chaw laiˉ g'aˇ hawˉ k'a paˍ teˇ moˍ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve naˉ, hk'e te yuˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ tcuh ve hk'aˬ hk'e te cawˇ leh chi teˇ g'aˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh k'oˆ ve leh, yawˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ oˇ miˬ chaˇ liꞈ bvuhꞈ leh k'oˆ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ hawˉ k'a paˍ chi a, hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ leh maˇ te yaꞈ jaw ve chaw cawˬ k'o, chi teˇ g'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ leh haˉ peuˬ yeˬ yaˇ miˇ chi a baˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi teˇ pawˆ le dawˇ nyi htaˇ ngaˬ dawˇ nyi k'o lehˬ, yaˇ miˇ ma chi geh haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi chaw oˇ teˇ g'uiˬ naˍ maˇ shiˍ. Hawˉ k'a paˍ oˇ teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chaˍ ve teˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ piˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ nawˬ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ maˇ yaꞈ. Nawˬ maˇ yaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ, yaˇ miˇ chi le. Yaˇ miˇ maˇ yaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ te ve yaꞈ ve laˇ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve yaꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ ve leh nawˬ aꞈ venˇbaˆ taˍ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ te yaꞈ kaꞈ nawˬ aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ ve shu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. K'ai loˬ leh hk'e k'awꞈ te hk'e k'oˆ laˇ. Taˇ te hk'aˬ hk'e g'a taˇ g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ chi maˇ heˆ mehˍ. Haiˬ na oˇ ve htaꞈ g'a shaˉ nawˬ daꞈ peuˬ, venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ, tsuhˇ hpu peuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi g'a na g'a ve hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, awˬ peˍ hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve mehˍ. Ca pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ htaˇ hk'e le maˇ yaw, oˇ htaˇ hk'e le maˇ dawˇ, oˇ htaˇ hk'e le maˇ te k'oˆ ve chi hk'aw lo hteˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a ve chi hk'aw tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le tsuhˇ hpu peuˬ leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ leh, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve le, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ, daꞈ ve chaw suhˉ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chi g'a shaˉ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ k'ai ve k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi nyi maˇ g'a na maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shu hk'e le taˇ te, miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ k'ai k'oˆ chi yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ htaiꞈ chi peu daꞈ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hk'e cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Oˇ yaˇ cawˬ suh chi teˇ g'aˇ lawˬ laiꞈ ve, awˬ yanˇ kaꞈ maw jaˇ, laiˉ hk'awꞈ kaꞈ hk'a te lawˬ laiꞈ ve, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ awˬ pa e kaꞈ maˇ maw jaw. Oˇ lawˬ laiꞈ chehˇ a laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e ceh shiˍ ve le, cawˬ lawˬ laiꞈ g'a k'o vuiˬ caˇ hk'e chawˇ k'awꞈ nyi k'awꞈ la, mvuhˇ hui oˇ yaꞈ k'aw peuˇ ca zuhˬ baˬ k'awꞈ laˬ ve te ve naˉ. Teˇ nyi hk'e hk'a gaˬ leh, coˇ kaꞈ yawˇ lawˬ laiꞈ kuiˬ awˬ te oˇ kaꞈ meh awˬ shehˍ hpaˇ meh yawˇ ve paw ve awˬ nyi te leh ha lehˬ ve beˇ ve 50 hk'awꞈ awˬ nyi te ve law. Hk'e te paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, shawˉ k'o ngaˬ ve awˬ nyi paw ve awˬ nyi te leh ngaˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ gaˇ ve, yaˇ paˍ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi pa taw nawˬ teˇ ceuˬ lawˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve. Yaˇ paˍ chi kaꞈ, oˇ, ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve maˇ maw jaw, teˇ ceuˬ lawˬ. Yawˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a oˇ teˇ hkui. Hk'e te leh ngaˬ shawˉ k'oˆ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ, paw sha paˍ. Shawˉ paw sha paˍ leh k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ chi yaꞈ puiˉ k'awꞈ leh dawˇ nyi ve, aˬ htoꞈ ma lawˬ cawˇ leh, teˇ nyi teˇ nyi hpu lawˬ ve le, teˇ nyi teˇ nyi. Awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ yawˇ dawˇ tawˆ a ve teˇ ceuˬ k'oˆ tawˆ la ve mehˍ. Paw sha paˍ laˬ leh k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ chi hk'e lawˬ a mehˍ. Aˬ htoꞈ ma lawˬ tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ paˇ ngaˬ e kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ yehˬ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ngaˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hk'e te a mehˍ. Ngaˬ nawˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi teˇ g'aˇ lawˬ lehˬ paˍ chi yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, awˬ yaˇ paw sha paˍ ve yaˇ hpehꞈ leh aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yehˬ cawˬ laˇ. Teˇ ceuˬ le le cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi aꞈ yoˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'o, yaˇ k'oˆ ve chi awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma hpehꞈ ve k'o G'uiˬsha ve. Chi lawˬ a ve yaꞈ nyi kaꞈ g'a caˇ cawˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, leˇ hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o G'uiˬsha awˬ shiˉ naꞈ laˇ kaꞈ g'a caˇ, teˇ nyi G'uiˬsha gu a ve yaꞈ shawˉ nyi k'ai peuˬ ve awˬ hk'aˇ leuˉ ve g'uˇ suhˍ mawˇ hpehꞈ ve tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve kaꞈ ngaˬ hui yoˬ mehˍ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a. Chi pa taw chi kaꞈ taˇ leuˉ piˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh chaw suhˉ kaꞈ hpehꞈ leh chi beuꞈ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi peuˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi htaˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi mawˬ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi yoˬ mehˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ ve g'a ve chi. Ngaˬ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ peuˬ, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ peuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te nawˬ ha lehˬ g'a le yaꞈ nyi a? Maˇ g'a. Leh a shu teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cuˇ caˇ leh venˇbaˆ hpehˇ g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh g'aˇ va peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ hk'a peuˬ chi ngaˬ g'a caˇ chehˇ ve chi htaꞈ ha lehˬ k'oˆ ve chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve chaw pa taw hpehꞈ la ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shu le k'oˆ htaˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ g'a mawˬ cawˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve maˇ k'oˆ, chaw suhˉ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Roˉmaꞈ 8 chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu le. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon awˬ shiˉ g'a caˇ le chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ lu deˬ jaˇ ve chaw ngaˬ hui ceˇ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve le, ka naˉ uiˍ 8 35 tehꞈ 39 k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o a shu yuˬ hpaˆ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve meh. Ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve nyi mawˬ ve laˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve maˇ g'a hpfuhˇ htaˇ, paˍ maˇ g'a hpfuhˇ htaˇ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ le k'o chi hk'e g'a hpfuhˇ laˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve chi peu-eˬ ve laˇ maˇ cawˬ laˇ. Te taˇ na yaꞈ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ g'a tuˬ le. Nyi a taˍ sheˍ ce le. Yuˬ hpaˆ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ aˉ hteꞈ aˉ htaw suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi yuˬ baˬ maˇ g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha yonˍ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ pa taw yonˍ ve. G'uiˬsha mawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve g'a gaˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha yonˍ ve ce shaˍ te te mehˍ. Oˇ hk'e ve chaw lehˬ nyi taˍ sheˍ, tuꞈ hkanˍ laˇ G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˬ ve shiˉ g'a hpfuhˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ maˇ chehˇ ve. Chaw hk'a leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca tehˆ hpehꞈ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca yuˬ hpaˆ g'a le, suh htaˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve chi yuˬ baˬ maˇ g'a k'oˆ ve mehˍ. Chaw hk'a lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi co co taiˍ taiˍ ka naˉ shehˆ chi k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a teˇ ceuˬ g'aꞈ. Chi ngaˬ hui g'a na shiˍ ve mehˍ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ taˍ leh yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a ngaˬ hui aꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ maˇ haꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaꞈ ma g'a caˇ ve, hk'aˬ ma lawꞈ ve, hk'aˬ ma chehˇ sha ve, oˇ ve teˇ taˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi tehˆ maˇ hpehꞈ yaˇ. Meuˬ caˇ maˇ g'a caˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yuˬ baˬ maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve aꞈ mawˬ htaˇ ceh yonˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve, teˇ ceuˬ kaꞈ chaw kaˬ lo luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ chi teˇ ceuˬ kaꞈ nehˉ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi yuˬ baˬ maˇ g'a, yuˬ hpaˆ maˇ g'a k'oˆ a ve. Chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ lehˬ a shuˍ le, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve chaw kaˬ lo tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ a yiˉ hk'awꞈ ma uiˍ le, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ le, yawˇ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nawˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, nyi taˍ sheˍ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ kaꞈ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ chi beuꞈ k'o, chi hk'a peu-eˬ te tawˆ ve chi G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ ma haꞈ ve chi hk'a tawꞈ leh te tawˆ la chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca k'oˆ tuˬ le. Awˬ teˇ poˬ maˇ g'a caˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ haꞈ ve k'oˆ ve laˇ? Maˇ heˆ. Aˉ hteꞈ aˉ htaw nawˬ tcuh yaꞈ ve g'a hpfuhˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ ve laˇ? Maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve tuꞈ hkanˍ ve hk'oˆ chehˇ ve mehˍ. Dawˇ teuꞈ daˇ teuꞈ geh hk'oˆ chehˇ ve, fawˉ mehˍ ve awˬ hk'oˆ chehˇ ve, chi pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ a ve le, awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh yuˬ baˬ maˇ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ? Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yuˬ baˬ maˇ g'a le. Chi aꞈ nyi k'o a k'aw lawˉ teˇ ceuˬ g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ chehˇ leh, Yaˇ hpu teꞈ chi awˬ ceuˬ chi g'a hpfuhˇ laˇ, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ g'a hpfuhˇ laˇ? G'a hpfuhˇ tcuh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ dawˇ ve leh, a shaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te hpfuhˇ tcuh ve oˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha te maˍ laˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve g'aˇ hteꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve. Yawˇ haꞈ ve pa taw Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'oˆ ve maˇ laˇ, Yoˇhanˬ shehˆ teˇ chi hkawꞈ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ ma cawˬ leh ngaˬ hui aꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ ca taˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ chi ma maˇ haꞈ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve g'a k'awꞈ ve puiˉ sheˍ, oˇ htaˇ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh maˇ hk'a shuˉ hpanˍ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ pfuhˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ pfuhˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha kaꞈ hk'a biˇ pfuhˇ a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ geh g'aw laˇ ve cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve Liꞈ hpu, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pehˍ tuˬ ve awˬ pon teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suhˍ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ leh le, k'oˆ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shuˍ le k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ le yaꞈ nyi g'a shiˍ cawˇ ve leh, shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn awˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chi yaꞈ nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ shiˉ kaꞈ g'a caˇ cawˇ ve, awˬ hoꞈ ha awˬ ngaˉ kaꞈ g'a te tawˆ cawˇ ve, tawˇ yaw hpawˇ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chaw shehˆ ceuˬ chaw hk'aw lo mawˬ ve hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ le lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ a ve pa taw yoˬ meh. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ maˇ k'oˆ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw, neˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve hkawˇ taˇ na. G'uiˬsha daꞈ kehˬ peuˬ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ peuˬ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ hk'aw lo teꞈ chehˇ k'ai sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha haꞈ lu deˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ chi htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve dawˇ haˍ ve a htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ kaꞈ chi htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ te maˍ laˇ ve, yaˇ paˍ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o, awˬ lawn chi awˬ lawn lonˉ tehꞈ k'o, awˬ pa hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve tehꞈ ve meh. Awˬ pa yaˇ chi teˇ g'aˇ mawˇ piˇ k'ai ve yawˇ g'a tuˬ awˬ shiˉ kaꞈ piˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ chi htaꞈ lawˬ a ve, nyi taˍ sheˍ. Yawˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ yawˇ hk'a peuˬ pfuhˇ k'ai peuˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi peuˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ peuˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi yaꞈ nyi ve k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ nyi cawˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shuˍ le na nyi htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ nyi leh bon lawˬ cawˇ ve. Chi shehˆ ceuˬ g'a mawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ tcuh laˇ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaˆ maˇ g'a leh ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve chi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma leh ngaˬ hui lehˬ g'aˇ va ve maˇ k'oˆ, caˉ leh yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ le. Leh yawˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ awˬ shiˉ chi htaꞈ g'a ve hk'aw lo yawˇ ve lehˬ dawˇ law ve hk'e ngaˬ hui hk'aˬ ma hpehꞈ tcuh la piˇ lawˬ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ cawˇ ve ve yaꞈ nyi. Chi pa taw chi nyi k'o ngaˬ hui g'a keunˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ngaˬ hui, daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ, haꞈ lo deˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ leh yaꞈ nyi g'a peuˬ chi lehˬ ngaˬ hui teˇ hkawˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ ve meh. Awˬ bon k'oˆ ve lehˬ maˇ g'a keunˍ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ a ve k'oˆ ve meh. Ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw haꞈ yuˬ tcuh laˇ ve chi htaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ ma yawˇ htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, leuˉ ve k'o awˬ g'aˇ piˇ leh gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve ngaˬ hui te ve hkuiˉ peuˬ taˍ ve leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ nyi le ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai leh g'a te ve leh awˬ shiˉ chi g'a ve Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ leh yawˇ haꞈ jaˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ a shu teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi a sheˍ meh. A shu yawˇ awˬ to taˇ nyi chaꞈ. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, shu awˬ maˇ shuˍ ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha taˆ taˆ ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve Laˇ huˍ meh. Chi pa taw hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yaꞈ awˬ behꞈ leh chi aꞈ yehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh leuˉ leh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ma cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le g'a kaˇ g'a na ve kaꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ k'ai ve meh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ve awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ tawˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ k'o, hk'awꞈ ma le daꞈ kehˬ ve tawˇ hkawˇ te hk'aˇ yawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve, leuˉ leh k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chi aꞈ taˇ tsuhˇ baˬ leh hk'aˬ ma haꞈ ve chi aꞈ nehˉ dawˇ ve maˇ pehꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ ve chi peuˬ e maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve, co co G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chi a shu teˇ g'aˇ hpaˆ maˇ g'a. Suhˉ htaˇ hk'a gaˬ g'a hpaˆ maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi co co haꞈ pehnˇ leh yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ geh bon lawˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma hk'aw gawˬ lehˬ chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ piˇ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ shinˉ maˇ jaˇ, maˇ g'a kuiˬ ve teˇ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve leh, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve tehꞈ maw laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ tu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a ve awˬ shinˉ awˬ pon maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi k'o nawˬ geh co co g'a chehˇ leh g'a caˇ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh mawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ga laˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e, yehˇ g'a tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma venˇbaˆ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Leh daꞈ jaˇ ve chaw suhˉ hpehꞈ ve k'o, te ve dawˇ ve yaw ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh k'o, teˇ g'aˇ le le nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ Yaˇ hpu a shaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw suhˉ chi teˇ g'uiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ leh, nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw chi htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ yeˬ huˉ yeˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.